Yan ji bo Kobanê kêfxweş in. Ev ê yekê weke bûyereke dîrokî dibînin. Li gora wan hikûmeta Kurdistanê ji bo Kurdan gaveke mezin avêtiye. Ev gav dê bandora xwe li hemû parçeyên Kurdistanê deyne. Dê hikûmeta Kurdistanê bibe pêşengê yekîtiya Kurdan. Çûyîna pêşmergeyan a ji bo Kobaniyê li Bakurê Kurdistanê bû sedema kelecanî û dilşadiyê. Kurdên Bakur bi dahol û zirne pêşwaziya pêşmergeyan kirin. Aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê jî her wiha wekî raya giştî ji ber alîkariya hikûmeta Kurdistanê kêfxweş in. Li gor wan çûyîna pêşmergeyan a ji bo Kobaniyê bûyereke dîrokî ye. Wextê Mihabadê ta Mistefa Barzanî nemir ew çûn li wê dirê alîkariya wan kirin. Em bêjin wextê ku Mistefa Barzanî tengasiyê de bûn ê ê dinê çûna alî wan kirine. Evana evana tiştê kêfxweş in û di Kurda de van tişta ji xwe hene. Dibê van sînora me ji hev dûr nekin. Ev van sînora ê sînorê Sûnî ne. Hin partiyên din yên Kurdistanî jî diyar dikin ku hevkariyên bi vî rengî dê yekîtiya Kurdan xurttir bike. Li gor wan fersendeke dîrokî ketiye destê Kurdan. Divê siyaseta Kurdî dev ji hizbayetiyê berde û li gor berjewendiyên netewî vê fersenda dîrokî bi kar bîne. Di nav cîhanê de îro 47 dewlet gişa beyan daxuyanî danîne ji bo alîkariya Kurda, ji bo alîkariya Kurdistaniya. Kurdistanî jî vê firsetê gerek nerevînin. Vê firsetê bi yekbûnek xurt werin cem hev ke ev gav jî gav avêtina vê yekbûnê ye. Partiyên Kurdistanî di wê baweriyê de ne ku alîkariyên hikûmeta Kurdistanê bandora xwe ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, dê li parçeyên din yên Kurdistanê jî bike. Aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê daxwaz dikin ku alîkariyên Başûrê Kurdistanê her berdewam bike. Li gor wan, Kurd ancak bi vî awayî dikarin xwe ji dagirkeran rizgar bikin û azadiya xwe bi dest bixin. Murat Ekîncî, Rûdaw, Amed. Mesûd Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê dibêje, Terorîstên DAIŞ'ê di şer de pabendî tu yasa, exlaq û bihayeke mirovî nîne. Lê tember da hêzên pêşmerge tevî di rayindeya temamiya DAIŞ'ê. Bi temamî yasayên şer û pêgehên mafên mirovan û parastina xelkê sivîl ev cih tîne û pabendbûna hêzên pêşmerge jî rêşe di bihayan û dîroka xebata gelê Kurdistanê de heye ku bi ti awayekî pêşmerge dest nade kiryarên nemirovane û tirsandina xelkê sivîl. Barzanî di dema pêşwazîkirina konsol û nûnerên welatên beşdar di hevpeymanên navdewletî li dijî DAIŞ'ê tekez kir ku bi piştevaniya hêzên hevpeyman û jêhatbûna pêşmergeyan em ê serketinên berçav di bereyên şer de bi dest bixin û ew jî dibe sedema têkşikandina planên DAIŞ'ê. Barzanî herwiha got ku karîna DAIŞ'ê bo rûbirûbûna rasterast nemaye û pişta xwe bi xwekujan û danîna mayînan û bombeyên çandî girêdide. Serokê Herêma Kurdistanê anî ziman, tevî ku gele têbîniyên Herêma Kurdistanê li ser hikûmeta nû ya Iraqê hebû, lê biryar da ku beşdar be da ku bikarbin bi awayekî baştir şerê DAIŞ'ê bikin. Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ji bo ku Tirkiye rêya Kobanê li ber hêzên Pêşmerge vekir, spasiya wê kir û ragihand ku piştevaniya Herêma Kurdistanê ji bo Kobanê dê bidome. Serokwezîr yê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di hevdîtina îro ya ji çar parçeyên Kurdistanê ku ji 42 nûnerên partiyên siyasî re pêk anî got, Şervanên Kurdên leheng li dijî teroristan şer dikin, berxwedan li Kobanê şanaziya Kurdan û hemû cîhanê ye. Herwiha Nêçîrvan Barzanî ji ber ku Tirkiyeyê rêya Kobanê li ber hêzên Pêşmerge vekir, spasiya wê jî kir. Barzanî jî ji Kobanê û pêşmergên çûyên wê derê serfirazî xwest û da xuyakirin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê ji bo Rojavayê Kurdistanê alîkariyên leşkerî û mirovahî bidomîne. Serokwezîr Barzanî diyar kir ku ji dema teroristan dest bi êrişên Kobanê kirin heya niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokatiya wê li gel Dewletên Yekbûyên Amerîkayê û Hevpeymaniya Navnetewî di têkeliyan de ye. Partiyên Başûrê Kurdistanê çûna hêzên Pêşmerge bo yên Başûr ber bi Rojavayê Kurdistanê ve bi bûyereke dîrokî bi nav dikin û hemû li ser wê yekê yekdeng in ku niha giringiya Kurdan di hevkêşeya siyasiya navdewletî de heye. Aliyên siyasî yên Başûr dibêjin niha sinûr di navbera perçeyên Kurdistanê de nemane. û qonaxeka nû ji xebata netewiya Kurdan dest pê kiriye. ئێستا گەرمترین باسی نێو شەقامی کوردی و حیزبە سیاسییەکانی باشووری کوردستان چوونی پێشمەرگەیە بۆ کۆبانێ. ئەوەی هەموو لایەنە سیاسییەکان لەسەر یەک خاڵ کۆدەکاتەوە ئەوەیە کە هەمووان چوونی پێشمەرگە لە باشوورەوە بۆ ڕۆژئاوای کوردستان بە چوونێکی مێژوویی گرنگ ناودەبەن. ئەندامێکی مەکتەبی سیاسی پارتی دیموکراتی کوردستان دەڵێ، چوونی پێشمەرگە ڕەهەندی جیاوازی هەیە، لە سەرووی هەمووشیانەوە ڕەهەندی نیشتیمانی و نەتەوەیی و بوونی هێزی سیاسی کوردە لەسەر ئاستی نێودەوڵەتی. کورد توانیوێتی لەم مەنتقەیەدا لەمەودوا ببێتە بەشێک لە معادلە سیاسییەکانی کە بۆ ناوچەکە دەکرێت و دنیای دەرەوە ئەگەر بیانەوێت شتێک لەم ناوچەیە دروست بکرێتەوە و یان ئەوەتا ئەگەر بیانەوێت رێکخستنەوەیەک لەم ناوچەیە بکرێت دەبێت سەنگی کورد وەکو ئەوەی کە هەیە لەبەرچاو بگرن. بەهۆی دانانی سنوورێک بۆ پێشڕەوییەکانی چەکدارانی داعش، ئێستا کوردستان چەقی وردبوونەوەی هاوکێشە سیاسی و سەربازی نێودەوڵەتییەکانە. بزووتنەوەی گۆڕان پێیوایە، بە چوونی پێشمەرگە بۆ کۆبانێ، قۆناغێکی نوێ لە خەباتی نەتەوایەتی کورد دەستی پێکردووە و سنووری نێوان پارچەکانی کوردستان کاڵ بۆتەوە. پشتیوانییەکی باشە بۆ ئەو حالەتەی کە ئێستا شەڕڤانانی یەپەگە لەوێ دیفاع لە دیفاع و بەرگری لە بەشێکی کوردستان دەکەن و ئەگەر لە ڕووە سیاسییەکەی تەماشای بکرێ ڕەهەندێکی یەکجار پڕبایەخی هەیە چونکە بۆ یەکەمین جارە وەکوو دەڵێین بەشێکی پارچەیەکی کوردستان کە هێز بنێرێت بۆ بەشێکی دیکە و بەناو خاکی دەوڵەتێکی تریش کە بەشێکی کوردستانیش کەوتۆتە ئەو ناوچەیەوە. لایەنە سیاسییەکان باس لەوە دەکەن کە ئێستا هێزی پێشمەرگە بەشێکە لە پاراستنی ئاسایشی نێودەوڵەتی. یەکگرتووی ئیسلامی کوردستان چوونی پێشمەرگە بۆ کۆبانێ بە وەرچەرخانێکی مێژوویی ناو دەبات. ڕاستی ئەوە دەسەلمێنێ کە کورد هەمووی یەک مافی هەیە کە مافی بەدەستهێنانی مافە ڕەواکانیەتی و لە هەمان کاتیشدا و دەریخست کە ئەمە هەنگاوێکە بۆ پاراستنی یەکڕیزی گەلی کورد. سەرکردە سیاسییە کوردەکان هەمیشە دووپاتی ئەوە دەکەنەوە کە کورد گەلێکی ئاشتیخوازە، جگە لە بەرگری لە خاک و شەڕەفی، هەوڵی نەداوە هیچ سنوورێک ببەزێنێت و هێرش بکاتە سەر هیچ خاک و نەتەوەیەک. چوونی ئەمجارەش هەر بۆ بەرگرییە لە بەشێکی خاکی کوردستان. یەکەم جار نییە کورد لە کاتی مەترسی و شۆرش و بەرخودانەکان سنوور دەپرێت و لە پارچەیەکەوە دەچێت بۆ پارچەیەکی دیکەی کوردستان. ئەمجارەش پێشمەرگە توانی بۆ بەرگریکردن لە کۆبانێ لە باشوورەوە سنوور ببڕێت و بچێت بۆ ڕۆژئاوای کوردستان. ئەمەش لە لایەن لایەنە سیاسیە کوردییەکانە وا خوێندنەوەی بۆ دەکرێت کە چیتر کورد بوونی لاواز نیە لە ناوچەکەدا، بەڵکو ئێستا کورد لە هەموو کاتێک بەهێزترە و بەشێکە لە هاوکێشە سیاسیە نێودەوڵەتییەکان. ڕەنجە جەمال، رووداو، هەولێر. فەرماندەی ناوەندییا هێزên Amerîkayê ragihand rojên sêşemî û çwarşemî balafirên Amerîkayê 14 navendên DAIŞ'ê li Iraq û Sûriyeyê bombaran kirine ku yek ji wan navenda serkirdatiya DAIŞ'ê bûye. Di daxuyanê de tekez jî hatiye kirin ku balafirên şer yên Amerîkayê di 24 demjimêrên borî de heşt caran êriş kirine ser navend û avahiyên DAIŞ'ê li nizî bajarê Kobanê. Di wan êrişan de yekeya DAIŞ'ê têk şikandine û navenda serkirdatî û Fermandehiya DAIŞ'ê bombaran kirine. Li Iraqê jî şeş êriş bo ser DAIŞ'ê pêk anîne. Sê ji wan êrişan li nizî Şingalê bûne û şeş jî li nizîk Felûceyê hatine encamdayîn. Fermandarê Artêşa Azad li Kobanê Eqîd Ebdulcebar Egêdî ji Rûdawê re ragihand, dema ku hêzên Pêşmerge derbasî Kobanê bin, wê hevrêziyê bi wan re bikin di çarçoveya Odeya Operasyonên Hevbeş de. Egêdî ragihand ku îro 200 şervanên wan derbasî Kobanê bûn û got dema ku pêwîst bû ew ê hejmara wan şervanan zêde bikin. Fermandarê Artêşa Azad li Kobanê anî ziman ku ji destpêka derbasbûna wan ve wan dest bi proseyên xwekirin bi hevrêziyê li gel YPG'ê kirin. Li ser beşdarbûna hêzên hikûmeta Sûriyê di şerê dijî DAIŞ'ê de li Kobanê, Egêdî ragihand ku hêzên hikûmeta Sûriyê ti berevanî li Kobanê nakin û got ku kesên li Kobanê şerê DAIŞ'ê dikin ev tenê şervanên Kurd in û çend şervanên Artêşa Azad jî li gel wan rûbirûyê DAIŞ'ê tên. Çûna hêzên Pêşmerge ji bo Kobanê niha di rojeva medya cîhanê de ye. Her kes li vê gava ku bi razîbûneke herêmî û navdewletî pêk hatiye dişopîne. Siyasetmedarekî Kurd derbarê vê yekê weke gavekî girîng dibîne. Hem ji bo Kobanê û hem ji bo bihêztirkirina baweriya cîhanê bi hêzên Pêşmerge. Lêkolerekê biyanî jî di wê bawerê de ye ku DAIŞ'ê wê demên bê de êrişên xwe li Kobanê tundtir û zortir bike. Ev nêzîkî mehekê ye ku balafirên Hevpeymana Navdewletî çekdarên DAIŞ li bajarê Kobanê û derdora wê bombebaran dikin û li bajar jî şervanên YPG'ê bergiriyê dikin. Lê tevî vê yekê DAIŞ ji Kobanê û derdora wê nekişiyaye. Ji ber ku şer li wê herêma Rojavayê Kurdistanê ne hevseng e, lewra hêzên Pêşmerge bi çekên giran ber bi Kobanê çûn. Pisporekî leşkerî dibînê ku wê DAIŞ êrîşê xwe tundtir bikin. Ew şare bo herdû la sîmbolî ye. Pêm wa niye DAIŞ taktîkî xwe bigore. Belku ziyatr xweyan dexene jêr metirsî û hêrşekanyan çirtir dekenewe û pena debene ber hêrşî xwekujî, bi taybetî li rêgey lorî bomrêjkiraw. Herwiha deyanewêt be çendîn şêwazî ciyawaz balansî şer دژ بە شەرڤانانی کورد بۆ لای خۆیان دە خوار بکەنەوە. Di vê dema dawî de hêzên Pêşmerge gelek navçeyên Başûrê Kurdistanê yên ku DAIŞ dest danîbûne ser rizgar kirin. Van serkeftinan jî bala cîhanê ber bi hêzên Pêşmerge ve kişand. Lewra çûna wê hêzê bi razîbûneke herêmî û navdewletî pêk hatiye ku bi nerîna siyasetmedarekî Pêşmerge bûne beşekî aktîf ji hevpeymana li dijî DAIŞ'ê. بۆ ئێمە و بۆ خەڵکی کوردستان و بۆ کۆبانێش بەس خودی چوونی پێشمەرگە بۆ کۆبانێ گەورەترین سەرکەوتنێکی سیاسی، ستراتیژی، مێژوویی نەفسیە بۆ خەڵکی کوردستان. ئەمە بۆ ئێمە گرنگە، ئەمە بۆ ئێمە چونکە لە شەڕ شکستیش ئەهێنی، ناوچەش ئەگریتەوە، شەهید ئەدەی، لە دوژمن ئەکوژی، بەڵام خودی پرۆسەکە، ئەم یەکیەتیە نەتەوەییە، ئەم یەکڕیزیەی کە ئێستا دروست بووە، پێشمەرگە و شەڕڤانانی ناو کۆبانێ و هەموو ئەوانەی بەرگری لە خاکی کوردستان ئەکەن، ئەم سەرکەوتنە بۆ کورد بۆ خۆی سەرکەوتنێکی یەکجار گەورەیە. پێشمەرگە کاریگەرترین ئەندامی ناو هاوپەیمانی نێودەوڵەتیە بۆ ڕووبەڕووبوونەوەی داعش لەسەر ئاستی ئیقلیمی و نێودەوڵەتی. Gelek Kurd dibêjin berxwedana xelkê Kobanê û şervanên Kurd mîna Lînîngrada duwem e. Lewra çavdêr dibînin ku navê wê herêmê ji deriyekî fireh kete dîrokê. Eger li Kobanê serkeftin çêbibe, wê bibe yekemîn serkeftina hevpeymana navdewletî li dijî DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê. Pêşmerge bi vê çûna xwe ya Kobanê dibe yekem hêza çekdarî bi razîbûneke herêmî û navdewletî sînorê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derbas dike. Ji ber ku tevî ev nêzîkî çar salan e di ser krîzeya Sûrî de derbas dibe lê heta niha tu hêzekî nikariye bi vî awayî sînorê wî welatî derbas bike. Weke şirovekar û çavdêr dibêjin ev yek wê baweriyê bi pêşmerga di astê navdewletî de zêdetir bike. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr. Duh li Berlînê pêtirî 40 wezîrên derveyên welatên cuda cuda û nûnerên û rêxistinên xêrxwaziyê gihiştin hevdu da ku li rêyên alîkariya ji bo koçberên Sûrî guftugo bikin. Almanya di konferansê de soza dayîna 640 milyon euroya ji bo penaberên Sûrî da. Li ser vexwandina wezîrên pêşketinê û yê derveyê Almanyayê her wiha Komîserê Bilind yê Penaberan yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres duh li Wezareta Derve ya Almanyayê konferansa alîkariyê ji bo welatên cîranên Sûriyê birêve çû. Li gora statîstîkên Neteweyên Yekbûyî ji bo ji destpêka şerên navxweyî li Sûriyê sala 2011 an de heya niha pêtirî sê milyon hemwelatiyên Sûriyê koçberî welatên cîranên Sûriyê bûne. Ji bilî wan şeş milyon kes di nava Sûriyê de ji cih û warên xwe derbeder bûne. Di nava wan de jî şeş di yên koçberan de şeş milyon zarok hene ku piraniya wan ji perwerdeya dibistanê bêpar mane. Wezîrê Pêşketinê Elmanya Gerd Moller rewşa penaberên Sûriyê weke karesateke sedsalî bi nav kir û bang li civaka navnetewî kir ku hewlên pêtir bide ji bo alîkariya mexdûran. Moller got ku zivistan li ber deriye û eger tedbîrên pêwîst neyên wergirtin, wê zarok ji ber sermayê bimirin û nabe ev yek pê re were. Di dawiya konferansê de Wezîrê Devê Almanyayê Frank-Walter Steinmeier diyar kir ku Almanya wê di nava sê salên bê de herî kêm 500 milyon euroya ji bo penaberên Sûrî terxan bike. Wezîrê Pêşketinê Moller jî soza wê yekê da ku Almanya wê di nava vê salê de ji bo penaberan bi qasî 140 milyon euroya alîkariyan bide her du welatên cîranên Sûriyê, Libnan û Urdunê. Wezîr Moller herwiha diyar kir ku Almanya wê li gel Saziya Neteweyên Yekbûyî ancev di nava hefteya bê de heşt kampên nû ji bo penaberan li Başûrê Kurdistanê ava bike. Xelkê Rojavayê Kurdistanê bi çaveke mezin li çûna pêşmergeyan ji bo Kobanê dinerin û hêviyên mezin li ser vê çûnê didanin. Ji bo azadkirina Kobanê herwiha ji bo paşeroja Rojavayê Kurdistanê û li gora nerînên wan, êdî sinûr di navbera her çar parçeyên Kurdistanê de neman. Roja sêşemê 28 ê meha dehan 2014 saet di du û 40 deqe pêşmerge bi çekê xwe yê giran ji başûrê Kurdistanê berê xwe dan bakurê Kurdistanê da ku ji wê dikê biçin Kobanê û li gel şervanên YPG'ê şerê DAIŞ bikin û xelkên Rojavayê Kurdistanê ev gav weke gavekê dîrokî wesif kirin û kêfxweşiya xwe anîn ziman. Çûna pêşmerge li Kobanê gaveka pîroz e û nameke giring e ji herî dijminê Kurd re ku Kurdistan yek parçe ye. Ferq nîne di navbera Kobanê û li Silêmaniyê yan Hewlêrê yan Zaxo yan Şingalê. Ez weke gencekî ji Rojavayê Kurdistanê min dixwest ke ez nav wa refê pişmerga de bim, geherim çi parastina Kobanî bi, çi Qamişlo bi, çi Hewlêr bi, çi Amed bi, em dixwazin parastinê bikin. Dema yekîtî Kurdî hebû wek dibê. Hestê hunermendan sînora nas nake û îro pêşmerge jî sînora dişkînin. Wek ku hunermend Baha Şêxo dibêje ev gava hanê mizgînîk e ji bo avakirina Kurdistana mezin. Derbasbûna pêşmerge yan biryara şandina pêşmerge bo Rojavayê Kurdistanê taybetî şarê Kobanê ew mizgînîk bû bo hemî gelê Kurd. Ew mizgînîk bû da ew sînorê gi ji her çar parçeyê Kurdistan hatibû danîn, destpêka wê gi ew sînor bên hilanîn. Di cil û bergê kurdî dê gelî dayk û xwişka Gul û nêrgiza bidin bo çeperê pêşmerga Ala kurda bilind bû li ser destê pêşmerga. Ew Kurdistana mezin ya li hêviya pêşmerga. Ev bêtirî 40 rojî ku Yekîniyên Parastina Gel li Kobanê li ber xwe didin û li gor çavdêrên siyasî çûna pêşmerge wê vê berxwedanê bihêztir bike bo şikenandina DAIŞ. Xelkê Rojavayê Kurdistanê çûna hêzên pêşmerge bo Rojavayê Kurdistanê weke xewnekê didîtin. Lê ew xewna hanê êdî bû rastî û pêşmerge bi hawara Kobanê ve çûn. Ew dibêjin ev jî mizgînîk e ku sînorê navbera her çar parçeyê Kurdistanê bêne raiştin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr. Aliyên siyasî yên Rojhilatê Kurdistanê dibêjin çûna hêzên pêşmerge bo Kobanê nîşana ji hevketina sinûrên navbera parçeyên Kurdistanê ye. Tekez jî dikin ku çavdêrên rewşê û guhartinên navçeyî wê bibin sedema vê yekê ku rêketina Sykes-Picot dê derbarê Kurdistanê de demeke nizîk de were hilweşandin. Herwiha dibêjin çi dibe ezmûna Kurdan û pêgeha stratîjiya wan li navçeyê bibe dîfakto ji bo hilweşandina vê nexşeyê ku di berjewendiya siyasî de hatiye danîn. چوونی هێزی پێشمەرگەی باشوور بۆ ڕۆژاوای کوردستان بە مەبەستی پاراستنی شاری کۆبانێ لە بەرامبەر هێرشی چەکدارانی داعشدا، ڕیسەکانی هەوڵدان بۆ زەقکردنەوەی سنوورەکانی نێوان پارچەکانی کوردستانی بۆ جارێکی دیکە کردەوە خوری. سیاسەتوانانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان دەڵێن ئەگەرچی زلهێزەکان توانیان خەتی دابەشکردن بەسەر خاکی کوردستاندا بکێشن و بیکەنە چوار پارچە، بەڵام نە ئەو زلهێزانە و نە ئەو وڵاتانەی کە کوردستانیان بەسەردا دابەشکراوە نەیانتوانیوە هەست و سۆزی هاونەتەوەیی بوون لەنێو هاونیشتیمانیانی بەشەکانی کوردستاندا بسڕنەوە. دانمان بەوەی دانەناوە کە کوردستان کە بەو شێوەی دابەشکراوە ئێمەش لاقەدە لەباری بیری نەتەوەیەوە لەباری سۆزی نیشتیمان پەروەریەوە لەباری کورداتیەوە دابەشکرابین ئێمە هەر نەتەوەیەکی یەک میللەتین لاقەدا تاسیرێکی ئەو تۆی یعنی لەباری جۆگرافیای سیاسیەوە ڕەمێ کردێ بەڵام لەباری دەرونیەوە لەباری ڕەوانیەوە سۆزی نەتەوەی کورد زۆر زۆر بەهێزە لە هەر چوار پارچەی کوردستان لە واقعێتێکە حاشای لێ ناکرێ. حیزبەکانی ڕۆژهەڵات پێیان وایە چوونی پێشمەرگەی باشوور بۆ کۆبانی ئەو چاوەڕوانییەی لای ئەوان دروست کردووە کە لە داهاتوودا ئەگەر ڕەوشی ئێستا گۆڕا، پێشمەرگەی پارچەکانی دیکەش شان بە شانی خۆیان لە ڕۆژهەڵات ببینن. بەشداری هێزی پێشمەرگەی کۆمەڵە و دێموکرات و لایەنەکانی دیکە لە جەنگی دژی داعش لە هەرێمی کوردستان ئەگەر بیتوانیبایە درێژەیەکی زۆرتر بخایەنێ و بمێنێتەوە، زەختەکان وای نەکردبایە کە ئەمە هەڵبوەشێتەوە و ئەم ئیمکانە فەراهەم ببایە. لە لایەک و لە لایەکی دیکە چوونی هێزی پێشمەرگە لێرەوە بۆ کۆبانی، بەشداری هێزەکانی دیکەی پارچەکانی دیکە لە هەرێمی کوردستان و دیفاع لەوانە، ئەمە ڕەواییەک دەدا کە لە داهاتووشدا هێزی پێشمەرگەی کوردستان لە مهاباد شەڕ بکا. جیا لەوەش نوێنەرێکی کوردی پەرلەمانی ئێران دەڵێت چوونی ئەو هێزە رێگە بۆ کوردانی رۆژهەڵاتی کوردستانیش خۆش دەکات کە بچنە رۆژاوا و داکۆکی لەو بەشەی خاکی نیشتیمان بکەن. ئەم من فکرەکەم ئەم حەرەکەت بێسڵ ئەم چوونە پێشمەرگە لە بۆ دفاع دە کوردێ لە کوبانی فرە ئەتوانی موثر بێ زمنەوە کە ئەتوانی ئەنگیزەیەکیش بێ بۆ کوردگەلە کوردستان ئێران کە خود بێسەڵا کەسانێک لە تەمایلیان هەست بتوانن بێن واقعا لە ئەو تەرخ بێسەڵا عێراقە و لە ڕابردوودا دووجار هێزەکانی باشووری کوردستان بە ئاشکرا و لە ئاستێکی بەرچاودا هاوکاری سەربازی هێزەکانی پێشمەرگەی ڕۆژهەڵاتیان کردووە. یەکەم جار بارزانییەکان پشتیوانیان لە کۆماری کوردستان کرد و دواتریش دوای شۆڕشی ساڵی 1979 ی ئێران و سازبوونی شەڕ لە نێوان حکوومەت و هێزە کوردییەکاندا هێزی پێشمەرگەی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بە ناوی هێزی پشتیوان لە بەرامبەر هێزەکانی ئێراندا پشتی پێشمەرگەکانی ڕۆژهەڵاتیان گرت. ئەگەرچی لایەنەکان لەسەرەوە کۆکن کە ئەو ڕەوشە گۆڕاوە و هاوکاری هێزەکانیش وەکوو جاران نەماوە، بەڵام ڕۆشتنی هێزی باشوور بۆ ڕۆژاوا سەلماندیەوە مادام ئیرادە هەبێ هاوکاری و هاوپشتی نەتەوەییش هەر دەبێ. Endamên nû yên Encûmena Parêzgeha Hewlêrê piştî 13 civat û danûstandin li ser peyrewa navxweya Encûmena Parêzgeha Hewlêrê karîn peyreweke nû bi tevahiya dengên endaman pesend bikin. Peyrewa nû jî ya Encûmena Parêzgeha Hewlêrê ji 15 beşan û 77 madeyan pêk tê. Li gora wê peyrewê jî 15 komîteyên hertimî di nava encûmenê de hatin damezrandin. بەهۆی لەکارکەوتنی پەیڕەوە کۆنەکەی ئەنجوومەنی پارێزگای هەولێر، ئەندامە نوێکانی ئەنجوومەن دوای 13 کۆبوونەوەی یەک لە دوای یەک بۆ گفتوگۆکردن لەسەر پەیڕەوی ناوخۆی حکوومەتە خۆجێیەکەی هەولێر، دواجار پەیڕەوێکی نوێیان بۆ ئەنجوومەنەکە دانا و بە کۆی دەنگی ئەندامانی ناو ئەنجوومەنەکە پەیڕەوە نوێکە پەسەند کرا. کاری ئێمە ئەوەیە کە چاودێری حکومەت بکەین چۆنێتی جێبەجێکردنی ئەرک و کارەکانی و چاودێری کردنی هاوڵاتیان لە ڕووی کەمکردنەوەی کێشەکانیان لە ڕووی دابینکردنی پێداویستی و خزمەتگوزارییەکان. ئەوە ئەرکی ئەنجومەنی پارێزگای هەولێر دەبێت. پەیڕەوە نوێکەی ئەنجومەنی پارێزگای هەولێر لە 77 ماددە پێکدێت، بەپێی یاسای ئەنجومەنی پارێزگاکان و پەیڕەوی ناوخۆ، ئەنجومەن دەسەڵاتی لێکۆڵینەوە و سزادانی بەڕێوەبەرەکانی یەکەی ئیدارییەکانی ژێر دەسەڵاتی خۆی هەیە. بەپێی ئەو پەیڕەوەش 15 لێژنەی هەمیشەیی لەنێو ئەنجومەنەکە دادەمەزرێن. داوای ئەو لێژنانەمان کردووە کە تیایدا بتوانین خزمەتی هاوڵاتیان بکەین و و لەو باوەڕەدانیم هیچ کێشەیەک دروست بێت، چونکە بە کۆی دەنگ خۆشبەختانە هەموو لایەک بڕیاری لەسەر دەدا. داوای جێگری یەکەمی پارێزگارمان کردووە و داوای دوو قایمقام و پێنج بەڕێوەبەری ناحیە و دوو بەڕێوەبەری گشتیمان گرتووە، بەڵام تا ئێستا وەڵاممان نەدراوەتەوە. لەگەڵ ئەوەی تاوەکو ئێستا پارتی ووڵامێکی کۆتایی لایەنە بەشدارنەبووەکانی حکوومەتە خۆجێیەکەی پارێزگای هەولێری نەداوەتەوە، بەڵام ئەو لایەنانە بەشداری کۆبوونەوەکانی ئەنجوومەنی پارێزگای هەولێر دەکەن. دابەشکردنی پۆستەکان بەتایبەتی قایمقام و بەڕێوەبەری ناحیە و بەڕێوەبەرە گشتیەکان، چونکە ئەوانە هەمووی دەبێ بە سازان بێ و بەپێی ڕێککەوتن بێتن کە لایەنەکان لەسەری ڕێک دەکەون، هەموویان ئێستاکە تۆپەکە لە ساحەی برادەرانی پارتیە کە لە وەفدی دانوستانکار کارنامەی خۆمانمان پێداینە، ئەوان مایە وەڵامی لایەنەکان بدەنەوە. هەرچەندە تاوەکو ئێستا لێژنە هەمیشەیەکانی ئەنجوومەنی پارێزگای هەولێر دابەش نەکراون، بەڵام بەپێی بەرکەوتەی هەڵبژرانەکان بێت، پارتی و لیستە کۆتاکانی نێو ئەنجوومەنی پارێزگای هەولێر کە هاوپەیمانن و زۆرینەی دەنگی نێو ئەنجوومەنەکەن هەشت لێژنەیان بەردەکەوێت و یەکێتی سێ لێژنە و گۆڕان دوو لێژنە و لیستی خزمەتیش دوو لێژنە. دابەشکردنی لێژنەکانیش بەپێی رێککەوتنی نێوان فراکسیۆنەکان دەبێت. زیاتر لە نۆ ساڵ بوو یاسای ئەنجومەنی پارێزگاکانی هەرێمی کوردستان و پەیرەوی ناوخۆی ئەنجومەنەکان بەهۆی کارانەبوونیانەوە سڕکرابوون، بەڵام ئێستا ئەندامە نوێکانی ئەنجومەنی پارێزگای هەولێر توانیان پەیرەوێکی نوێ بۆ ئەنجومەنەکەیان پەسەند بکەن. بەڵام بەشێک لە لایەنە بەشدارنەبووەکانی ئەنجومەنی پارێزگای هەولێریش پێیان وایە بەهۆی یەکلانەکردنەوەی پۆستەکانی حکوومەتە خۆجێیەکەی هەولێر ناتوانن وەک پێویست کارەکانیان ئەنجام بدەن. فەرهاد دۆڵەمەری، رووداو، هەولێر. Ji bo yekalîkirina postên parêzgeha Helebçeyê, aliyên siyasî yên Helebçeyê heştemîn civîna xwe encam dan. Peyvdarê civînê got, 70 ji setê postên civata parêzgehe û pêkhateya wê hatine yekalîkirin. Di civîna bê de jî ew ê roja pazdehî meha bê postên rêveberiyên giştî yekalî bikin û niha ti hûrgiliyeke di vê derbarê de belav nakin û ew ê wê demê hemû postan ragihînin. Lê Rûdawê hûrgiliyên rêketina civînê zaniye û berpirsên Navenda Tevgera Goranê ya Helebçeya Şehîd jî zanyariyên Rûdawê piştrast kirin. لایەنە سیاسییەکانی هەڵەبجە جارێکی تر کۆبوونەوە بۆ یەکلاکردنەوەی پۆستەکانی پارێزگای هەڵەبجە. کۆبوونەوەکەی ئەمجارەیان لە مەڵبەندی بزوتنەوەی ئیسلامی بوو. دوای حەوت کاژێر لە کۆبوونەوە، گوتەپێژی کۆبوونەوەکە رایگەیاند تەوافوق لە کۆبوونەوەکەدا میکانیزمی سەرەکی بووە. زۆربەی پۆستەکانی ئەم پارێزگایەمان یەکلایی کردەوە، پۆستی پارێزگار، پۆستی ئەنجوومەنی سەرۆکی ئەنجوومەنی پارێزگار، پۆستی بەڕێوەبەرایەتییەکانی دیوانی پارێزگار، ئەنجوومەنێکی کاتی کە ئەویش کورسییەکانی ناو ئەنجوومەنەکەیشمان پێشنیار کردووە لە نێوان حیزبەکانە، بەڵام ئێمە هەنگاوی دووەممان ماوە کە بەڕێوەبەرایەتییەکانی خوار ئەوەیە کە هەڵمانگرتووە بۆ کۆبوونەوەی پانزەی مانگ کە هەر هەمووی پێکەوە لە یەک کاتا بڵاوەکەینەوە، بە عمومی ئەو ئیشانەی کە کردوومانە نەمانبەستووەتەوە بە سلێمانی. بەپێی زانیارییەکانی رووداو، لە 25 کورسییەکەی ئەنجوومەنی پارێزگا، پێنج لایەنە سەرەکییەکە، یەکێتی و گۆڕان و یەکگرتوو و کۆمەڵ و پارتی، هەریەکەیان چوار کورسییان بەرکەوتووە و بزووتنەوەی ئیسلامی دوو کورسی و شوعی و سۆشیالیست و ئایندە یەکی یەک کورسییان بەرکەوتووە. لە پۆستەکانی هەیکەلی پارێزگای هەڵەبجەش، یەکگرتوو و کۆمەڵ جێگری یەکەم و دووەمی پارێزگایان بەردەکەوێت و پارتیش قایمقامی هەڵەبجە و پارێزگار و سەرۆکی ئەنجوومەنی پارێزگاش بۆ یەکێتی و گۆڕان بێت و بۆ ئەوەش چاویان لەسەر یەکلاکردنەوەی ئەو دوو پۆستەی ئەنجوومەنی پارێزگای سلێمانی دەبێت. کە گەر پارێزگای سلێمانی بۆ گۆڕان بێت و سەرۆکی ئەنجوومەن بۆ یەکێتی، ئەوا لە هەڵەبجە پێچەوانە دەبێتەوە. لایەنەکانی تریش پۆستەکانی ناو دیوانی پارێزگایان پێدەدرێت. لێپرسراوی مەکۆی هەڵەبجەی شەهیدی بزوتنەوەی گۆڕان زانیاریەکانی ڕووداوی پشتڕاست کردەوە. ناتوانین بڵێین هیچ عیلاقەیەکی پێوە نیە یان نایبەستینەوە بە سلێمانیەوە، نەمانبەستۆتەوە بە سلێمانیەوە، بەڵام تەئسیری خۆی هەیە یانی لە حەقیقەتا بۆیە. تەئسیر چۆنە یانی ڕوونی کەیتەوە؟ تەئسیرەکە لەوایە ئێسەیش پۆستی پارێزگار و سەرۆکی ئەنجوومەنی پارێزگا بۆ گۆڕان و بۆ یەکێتی ماوەتەوە بە کراوەیی بۆ ئەوەی هەردووکمان لەسەری ڕێبکەوین. دوور لەو پۆستانەی کە لەناو حیزبەکاندا بەریان دەکەوێت، کاکەیەکانی هەڵەبجە داوایان کردبوو کورسی کۆتایان بۆ دابنرێت، بەڵام گوتەبێژەکەی کۆبوونەوەکە گوتی، کاکەیەکانمان جیا نەکردووەتەوە و کورسی کۆتامان بۆ دانەناون. بەپێی زانیارییەکان، چەند حیزبێک بەڵێنیان داوە لە پۆستەکانی خۆیان پۆست بدەنە کاکەیەکان. لایەنە سیاسییەکانی هەڵەبجە هەشتەمین کۆبوونەوەی خۆیان کۆتایی پێهێنا و بە گوتەی خۆیان لەسەر 70% ی پۆستەکانی پارێزگای هەڵەبجە رێککەوتوون. وا بڕیارە لە پانزەی مانگی داهاتوودا نۆیەمین کۆبوونەوەیان ئەنجام بدەن و بە گوتەی خۆیان لەسەر 30% پۆستەکانی تریش ڕێدەکەون. ڕێبین یار ئەحمەد، ڕووداو، هەڵەبجەی شەهید. Ji aliyekî din, îro 91mîn salvegera damezrandina Komara Tirkiyê ye. Ev roj her sal weke cejneke milî li Tirkiyê tê bîranîn û merasîmên fermî jî birêve çin. Heta îsal jî navnîşana merasîmên fermî li Koşka Çankaya li Enqerê bû. Lê Recep Tayyîp Erdogan dema ku bû serokkomar ew merasim veguhastin bo koşkeke din. Di salvegera damezrandina Komara Tirkiyê de îsal ne tenê ev guhartin çêbû. Em ê guhartinên din jî di vê vîtiyê de bibînin. 29 ی تشرینی یەکەم ساڵیادی دامەزراندنی کۆماری تورکیایە. هەموو ساڵێک لەم ڕۆژەدا لە سەرجەم شار و شارۆچکەکانی تورکیا ئەم یادە وەک جەژنێکی میللی یاد دەکرێتەوە و ڕێوڕەسمی فەرمی ساز دەکرێت. ئەو تایبەتمەندیەی ڕێوڕەسمەکانی ئەمساڵ لەوانەی ساڵانی پێشوو جیا دەکاتەوە ئەنجامدانی ڕێوڕەسمی یادکردنەوەیە لە کۆشکی ئاکسەرای لەبری کۆشکی چانکایا. کۆشکی چانکایا ئەو کۆشکەیە کە لە سەرەتای دامەزراندنی کۆماری تورکیاوە وەک کۆشکی سەرۆکایەتی بەکارهێنراوە. کۆشکی ئاکسەرایش کە بە واتای کۆشکی سپی دێت لە ماوەی دەسەڵاتی پارتی داد و گەشەپێداندا دەست بە بنیادنانی کراوە و 29 دەی 2014 بۆ یەکەم جار وەک کۆشکی کۆماریی بەکارهێنرا. ئەم گۆڕانکارییە بووەتە جێگەی سەرنجی بیرمەندانی تورکیا و بە هەواڵبەخشی گۆڕانکاری سیاسی و ئیداری دەبینرێت لەو وڵاتەدا. ڕەجەب تەیب ئەردۆغان سەرۆک کۆماری تورکیا لە گوتارێکیشیدا کە بە بۆنەی 29 ی تشرینی یەکەمەوە پێشکەشی کرد جەختی لەسەر ئامانجەکانی کردەوە بۆ ساڵی 2023 کە سەدەمین ساڵیادی دامەزراندنی ئەو کۆمارەیە. تایبەتمەندییەکی دیکە کە ساڵیادەکەی ئەمساڵ جیا دەکاتەوە لەوانەی پێشوو هاوکات بوونیەتی لەگەڵ تێپەڕینی هێزەکانی پێشمەرگەی کوردستان لە ناو تورکیاوە بۆ کۆبانێ. پێشتر تورکیا لە ساڵی 1991 دا ڕێگەی دا بە سەربازانی ئەو هاوپەیمانیەتیە نێودەوڵەتیەی جەنگی کەنداویان ئەنجامدا بۆ بەکارهێنانی خاکەکەی. بەڵام ساڵی 2003 پەرلەمانی ئەو وڵاتە ڕێگەی نەدا بە ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا و هاوپەیمانەکانی بۆ بەکارهێنانی خاکی تورکیا بۆ ڕووخاندنی سەددام. تێپەڕینی پێشمەرگەش بۆ کۆبانێ بە خاکی تورکیادا بۆ یەکەم جارە لە مێژووی هاوچەرخی ئەو وڵاتەدا ئەنقەرە ڕێگە بدات هێزێکی نیزامی کوردی بە فەرمی بە خاکەکەیدا تێبپەڕێت. ئەم پێشهاتە ئەوە پیشان دەدات کە تەنها شتێک کە لەگەڵ دەسەڵاتی پارتی داد و گەشەپێدان لە تورکیادا گۆڕدراوە تەنها کۆشکی کۆماری نییە، بەڵکو سیاسەتەکانی ئەو وڵاتەیە بۆ مامەڵەکردن لەگەڵ کورد و کیانی سیاسی کوردستان. سەربازێکی ئەمریکی پشتی ku têkiliyê bi şervanên YPG'ê ve kirî dibêje ev hêviya wî bû ku rojek bê ew vegere Kurdistanê. Hatina wî û têkiliya bi şervanan ve li Rojavayê Kurdistanê ne karekî yasayî ye li ba Washingtonê. Lê ew dibêje eger hat û Amerîka nehêle ew vegere Amerîka, ev wê biryara dawiyê li ser jiyaneke nû bistîne ku ew jî mana hertimî ye li Kurdistanê û wê bibe Kurd. Li bajarê Stewartville li wîlayeta Wisconsin ya Amerîka, serbazekî berê Amerîka biryar stand kargeha xwarinên berhevkirî bi cih bihêlît û dihana Kurdistanê de bêt. Serbazê navbirî ku navê wî Cêrdin e û jiyê wî 28 sal in wiha dibêjît, wî hergav xwestiye serbazek be û piştî bi dawî hatina xizmeta serbazî li sala 2007 hêviya wî ew bû carekê din seredana Kurdistanê bike û Niha jî hêviya wî bi cih hatiye. Rayedarên Amerîka dibêjin, têkilîkirina welatiyên Amerîka bi çekdarên nav Sûriyê ne karekê yasayî ye. Lê gelê Amerîka piştevaniyê didin biryarên Matson û niha ew bûye pêhlewanekê torên civakî. Ji aliyekê din jî Matson dibêje, rayedarên Amerîka ew xistiye bin çavdêriyê. Lê ew dibêje, ew ne bawer e ku Amerîka rê ji vegera wî ji bo welatê wî bigire. Lê ew dibêje eger karekê wesa çêbû eve ew dê li Kurdistanê bimîne. Ew dibêje eger şer bi dawî hat û DAIŞ'ê rû bi rûyê şikestinê bû gereke din a jiyana wî dest pê dike û ew dibêje wî çaxî wê ew biryara wê jiyana nû bistîne. Malbata wî dibêje ew nizanin ka çima wî jin û zaroyên xwe bi cih hêlayne û çûye nav çekdarên Kurd. Ew dibêje ew gelekî ji dîrokê hez dike û her gav jî li ser jiyana wir diaxive. Wî beriya bigehe nav rêzên şervanên YPK'ê got, Kurd gelekî mêhvan hewîn in û qedrê mêhvanan girin. Matson bi rêka torên civakî ev têkiliya xwe bi YPK'ê re çêkiriye û ew dibêje DAIŞ gef e bo ser tevaya welatên cîhanê. Lewra jî daxwaz ji serbazên tevaya cîhanê kiriye ku ji welatê xwe pir hez dikin ku ew bawer e ew serbaz bêdeng nabin û nahêlin jî tiştekê wiha di cîhanê de rû bide. Matson dibêje piştî êrişên DAIŞ'ê bo ser bajêrên Iraqê, ew nema kariye li ber xwe bigirî û li wê xirabkariyê bimeyzîne ku serbazên Amerîka ji bo avakirina wê li wir bihayek pir mezin da. Ew ku bi olê xwe Krîstyan e dibêje wî her roj dua dikirin. Paşan wî got, Tu bêjî ev e ew roj bî ku ew xewnan jê re dibîne û ew ber bi Kurdistanê biçe. Lewra jî wê ji rêka tora civakî têkilî bi yekeyeka şervanên Kurdan vekir, paşan jî ber bi Tirkiyê ve hat û geha nav wan Kurdan. Li Rojavayê Kurdistanê ev heyama mehekê ye ku mîna xwebexş ew di kêleka şervanên YPG'ê li Rojavayê Kurdistanê şer dike û ji wî çaxî were ku wî xizmeta serbazî bi dawî aniye û vegeriyaye Amerîka, tu carî ew ji Amerîka nederketiye. Ew dibêje li roja duwemîn ya şer Li hember DAIŞ'ê ew birîndar bûye. Li dema ku birînên wî dihatin dermankirin, ew ji rêka torên civakî di hewlên xwe de berdewam bû ku ji xelkê cîhanê daxwaz bike bên alîkariya Kurdan bikin. Li ser wê êkê jî gelek welatiyên Ustralî, Emerîkî û Ewropî têkilî pê re kiriye û berheviya xwe ji bo şerê li hember DAIŞ'ê nîşan daye û wî ji wan re gotiye bila bêhna xwe fireken û hedarê bikişînin. Ew li ser bajêrê Mûsil dibêje Hêj dengê tevaya wan serbazên Amerîkî di guhê wî de ye ku ji bo çespandina demokrasiyê li Kurdistanê canên xwe fîda kiriye û dibêje nabe em bihêlîn ev welata bikeve û qurbanîdana birayên wî yên artêşa Amerîka jî xwe ra biçe. Weke tê zanîn Matson ne êkemîn welatiyê Amerîkî ye ku mîna xwebexş hatibe Kurdistanê, ji wana jî Brian Wilson yê 43 salî ku serbazê beşdar di bahoza biyabanê de bû li Êraqê, ew xelkê wîlayeta Ohio ye ku aniha ew jî ji bo Kurdistanê şer dike.